Kavuşursam şirketlerin, sünnetin paygambardın ülgetkenmin. Mevlidke kelgen jurtum kabul algın, Mevli jırımda aytsam жүrektenmin. Ağayın kariyalar aman begen, Muhammed paygambardın ümmetleri ayı. Yelenin salt destürün saktay bilgen, Senimin sengen jurttun aktay bilgen. Jetim görseň jebey jür degen Kazak, Hudaýdyň baryn kirpik kakpay bilgen. Yel jurt maljan amanba dep surasa, Jawabyn din aman dep naktay bilgen. Balanyň terbiyesi besikdemis, belden bastalatynyn aýtpay bilgen. Bireوge ne kılsan sol keledi dep, kaşanda adaldykty şaktay jürgen. 18 000 halamdy şarlasam da, Kazakday kaysar eldi tappaymyn men. Kazakday danışman el barmas ere, Hudaýdy yüreginde saktay bilgen ayı. Şar bolsa kudretli Hudaýdara, Ağayın şıraytamın şıraymana. Kur'an şın paygambar hak Allah жалгыз, dep ötken babalarım oýmana. Men aýtypsyn teruge kumartpaspyz, dünýe öter geter şıraynala. Her adam jawap berer özü üçün, sondyktan tagdyrym ben kuroýnama. Atana jawap berer balas üçün, Balam dep telep şılaydana. Yerli zayıp jawap berse bir üçün, Otpasy tödep berer myň oýgada. Otan dep otqa tüsse yer azamat, Yerligi onar belkim Hudaýgada. Bäride ýertem üçün hyzmet kılat, Kazaktyň ata salty bulay gana. 5 gündük şalgan dünýe öter geter, Kızykpa kumay gana munay gana. Adal bop adamzatka mirimin tük, Kudreti küçlü жалгыз Hudaý gana ayy. Bakyga mäңgi ketpep, ne türlü gajap gumurlar, Şalgan dünýede öljener iman men gana konum bar. La ilaha illallah dep kelime aýtsaň tilim bal, Kynalgan zatty Hudaýdyň syn sagaty dep ogumdar. Şılagan gezde şubatar, Allah'dan baska kimim bar. Kuangan gezde şükür dep, Madagymda aytar kimim bar. El jurtum aman bolsun dep, bereke
алақан жайсам дұғамды қабыл ететін кімім бар? Қиналған кезде, кей сәтте шағып ететін кімім бар? Құдайға сірә жетпей дау болса да қанша тұғырлы. Құбылаға бұрып нұр жүзін, азанның үнін тыңдаған, ораза менен 5 уақыт намазын қаза қылмаған, сәждеге тиіп маңдайы Құдайға ғана құл болған. Пайғамбарымыз Мұхаммед елшісі хақтың шындаған. Мәуліттей бүгін тойым, мәулітте артық болмайды, салауат айтсам мыңдаған. Аманат болып ақыннан қалары жалғыз сөз ғана. Алдыңда елім еркелеп, сырымды айттым наздана. Көп сөйлеп сөзді созбайын, әдептен сірә озбайын. Онсыз да ғұмыр өткінші, онсыз да ғұмыр азғана. Онсыз да ғұмыр өткінші, онсыз да ғұмыр азғана.